So, yun guys, tuturo ko kayo. Ay, sundan nyo nga pala ako para yun dun sa mga pinapagawa ni Sir Med. Madali lang to. Una is, ang una ng first pa. Ayan, MP Lab. Open nyo to. Ayan, tapos, project. Project. Ito tayo dyan, Project Wizard. Ayan, Project Wizard. So, ito pa lang ginamit kong version 8.92. Download nyo lang, madali lang download yan. Ayan, pick 8, pick 1845 and 5450. Yun naman yung pinapagamit ni Sir. Piliin nyo lang dyan. Napili nyo na, next lang. Next. Tapos, script. File. Lagay nyo. Ito, gamitin nyo. Lagay lang kayo, kahit anong name. Login naman sa akin to. Ayan, goals nyo. And documents, lagay nyo dyan. Bakit mo? Ito. Ayan, save nyo lang. Save. Next. Next lang ulit. Finish. And tapos, project ulit. Add new file to project. Ayan. Nakita nyo naman yan. Tapos, pangalanan nyo ulit. Bakit mo ginawa sa akin to? Program 1.asm. Huwag nyo kalimutan yung ASM. Pinag-importante yan. Save na. Ayan, save. Tapos, punta kayo dito sa, ano pala. Notepad nyo muna. Pwede naman notepad. Dinownload ko lang din tong notepad. Tapos, kaya gaya ko kay sir. Ayan. Ayan yung code. Post nyo na lang dito, tapos copyahin nyo. Sa notepad. Tapos, pag na, nyo na, Ctrl-C nyo lang or copy. Tapos, punta kayo dito sa MP Lab. Balik kayo. Paste nyo dito. Ayan, paste. Tapos, pag nagawa nyo na yan, wait lang, palitin ko lang para makita. Ayan, pipindutin nyo tong save workspace. Nakikita nyo yan? Save. Ayan. Tapos, make absolute. Ayan. Okay na. Ibig sabihin, success na yung code na i-upload natin doon sa akin. Pag nagawa nyo na yan, open kayo ng Proteus. And Proteus. Tapos, file. Pakalanan nyo lang ulit. Tumutuloy sa Ayan, create default nyo lang. Next. Hindi mo tayo gagawa PCB. Next. Hindi rin firmware. Next. Finish. Tapos, pick device. Alam nyo na yan. Ang kukunin nyo is pick 18F4550. Ayan. Add nyo yan. Tapos, kuha kayo button. Ayan, ganyan button. Ayan. Tapos, next is resistor. Kailangan nyo ng resistor. Resistor pala. Resistor. Ayan, add nyo. Tapos, next is LED. Itong animated LED blue. Ay, bala kayo. Itong green ko. Ayan, pag na-add na ulit. Pag na-add na, okay na yun. Gawa na kayo. Ayan. Tapos, punta kayo dito, banda. Kasi dito siya banda. Gagawin. Resistor, lagay kayo dyan. Clockwise. Yung value, babaguhin nyo, gagawin nyo 220. Lagay nyo. Tapos, kuha kayo ng power. Yan, connect yan. Tapos, kuha rin kayo ng ground. Lagay nyo dito.
Bahala kayo. Saan nyo gusto ilagay. Basta, ayan, button, lagay nyo dito, button. Button. Connect nyo dito. Ilagay gets. Dito, ayan, sa ground. Yung kabilang dulo. Ayan. Tapos ito, connect nyo rin dito. Tapos, punta kayo dito sa, eto, instrument. Kuha kayo ng DC voltmeter. Lagay nyo dyan. Connect nyo lang din dito. Tapos, connect nyo lang ulit dito. Yung dito ko gusto ilagay. Ayan. Tapos, ang gagawin nyo na is yung LED. Resistor mount. Dito, tapat nyo sa number 19. Resistor ulit. Baguhin nyo to 20. Yan. Yung value. Pag nabago nyo na, connect nyo. Tapos, lagay nyo na yung LED. Lagay nyo dito. Ayan. Tapos, connect nyo dito. Connect nyo rin dyan. Ayan. Okay na. Tapos, run simulation. Ay! Bakit nangyari? Wala pa siyang program. Kasi wala pa siyang program. Ay, di ko pala tapos. Ayan, double click nyo to. Upload natin yung ginawa nating program. Double click nyo tong pick 18. Upload natin yung ginawa nating program. Ayan, makita nyo tong program file. Ayan po. Ayan. Ayan, hanapin nyo yung ginawa natin sa kanina. Ito, bakit mo ginawa sa akin to? .x. .x. Ayan yung pipiliin nyo. Okay. Open. Tapos, okay. Ayan. Tapos, try natin ni-run simulation. Ayan. Gumagana na siya. So, nakikita nyo dito, pag hindi siya pinipindot, naka-open yung LED, pati may 5 volts. So, pag pinindot mo siya, dapat 0, tapos namamatay yung LED. Yan lang. Ganun lang kadali. Pasa nyo na.